super dressage. J'espère que vous allez bien, moi ça va bien. On se retrouve pour une nouvelle vidéo avec mon lance-pierre et un moment extrême. Je vais vous montrer ma tête. Je sais qu'il y en a qui disent, moi j'aime pas les youtubeurs qui ne montrent pas leur tête. Mais vous êtes que des râleurs. Attendez, parce que là ici c'est mal formé. Hop là, normalement c'est comme ça. Donc quand ça sera l'heure, je vous appelle. Déjà de une, là c'est bon, là, excusez-moi. De une, je peux vous dire que c'est des vidéos en téléphone. Et de deux, le moment extrême, on va le faire déjà. Au début, vous allez mal me voir. Choix noir. Et regardez. C'est bon, je suis là. On m'a vu normalement. Hop là. Hop là. Je vais le mettre dans le soleil. Trois secondes, j'enlève. 3, 2, 1. C'est bon. Et on va faire des choses avec mon lance-pierre. Je suis pas dehors. Là, je vais chercher des trucs. Par exemple, c'est pas grave. Oh my god. J'ai trouvé un truc. Des cris-dents. Prends 2 cris-dents. Au maximum, je recharge 5. Oh! Attendez. Donc c'est moi seul qui filme. Là, j'ai réussi à bien mettre. On va compter ensemble la combien de balles. Pour moi, 3, non, 8. 2. Oh, 6. 4. Regardez. Je vais vous dire, ouais, toi, t'es un douilleur. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc, on va essayer de viser cette lampe torche. On va chercher à bien installer la caméra comme il faut. Prêt. Voilà. On va essayer. Oh my god, dommage, je peux pas mettre des replays. En tout cas, j'espère que je vais chercher comment mettre des replays. Excusez-moi. Bon, première balle, tirée. Là, je vais tirer 2 balles pour voir quel effet ça fait. Et après 3, après 4, après 5, après 6. Après, jusqu'à... Là, je vais chercher un fond. Oh my god. Et ta choc. Il doit attendre. Là, je perds 3. Et après, je pense que ça sera tout dans cette vidéo. Je pense... Je cherche maximum là. Franchement, maximum. Attends, je vais voir si la caméra elle sort. Oh, excusez-moi. Franchement, excusez-moi. Je vais refaire. Il y a les deux. Ah! Attendez. Et donc là, j'avais fait un truc donc j'ai pris 2 balles. Je prends 2 balles. Je tire où vous êtes. Pour voir si ça se détend ou pas. Oh my god. Vous avez vu?
Donc je vais chercher la balle et je vais mettre 3. Donc j'ai retrouvé la balle. Ça faisait au moins 5 minutes que je la cherchais. Elle commence un peu à se détacher. Hop là, le rattacher franchement tellement bien. Voilà. Donc là j'ai 3 balles. Comme vous le voyez, 1, 2, 3. Donc là je m'approche. Je m'approche pas. Rien du tout. Hop, hop, hop. Goodbye.